hati itu seperti cermin. Apabila orang hendak melihat sesuatu, lihat di cermin. Iya tak? Lah, ini cermin. Ini cermin. Kita hendak melihatin apa? Nah di cermin. Bulik dumbel lihatin tengah. Ada. Muha ada. Tapi cermin nang lensanya ini bagus. Nang bagus lensanya. Ya kan? Kemudian apabila cermin tadi atau lensanya itu tadi ditutup oleh sesuatu yang gelap, ya kan? Sesuatu yang gelap menutup ke situ. Misalnya aja tangan dianggap ke cermin. Kalau kita bercermin lagi, nampaklah muka kita gara-gara si tangan menutupi cermin tadi. Walau cerminnya bagus, tetapi ada yang menutup, maka cahaya cermin tadi kada bisa keluar. Artinya yang kita hendak kita ketahui itu kada bisa dapat. Pahamlah? Jadi hati seperti cermin. Apabila kada ada yang menutupi, nyamannya, ya kan? Nang nampak di cermin siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tajalli di dalam hatinya manusia. Itulah perkataan, ada yang mengatakan hadis, ada yang mengatakan hadis bil makna, yaitu al-qalbu baitur rabbi. Yang di dalam hadis kursi, ya Musa farrid li baitan askun fihi, farrid li baitan askun fihi. Qala wa kaifa wa anta rabbul alamin? Qala farrid qalbaka anil aghyar namla'hu bil ma'arif wal asrar. Nah, jadi bukan yang sebesar-besar nikmat adalah terbuka hijab. Kalau kita diberi Tuhan terbuka hijab, padahal kita pada mestinya diberi pada ahli wa in kuntu lastu ahlan. Nang mestinya kita ini kada harapan diberi, sekali diberi terbuka hijab, nangkai maka syukurnya. Nangkai maka syukurnya. Luar biasa itu, gembiranya itu luar biasa. Nah, adapun yang menutupi hati itu sehingga kada nampak Allah yang bertajalli. Apabila kada nampak tajalli di sini, kada nampak, lalu orang itu lupa lawan Tuhan. Apabila lupa lawan Tuhan, lalu sama orang kekadapan, kaipat korek, kaipal falas. Orang kekadapan, lima hendak berjalan, lima selamat. Orang kekadapan kawalah berjalan. Paling-paling, setapak, dua tapak. Wa idza Allah ma'alaihim qamu. Kalau kau berjalan lalu-lalu, bagagap depan, sifatnya orang kegelapan, mesti pusang, ya kada? Ya kada? Coba menyelangkup aja mendadak, berhinak nyaman lah. Kada nyaman berhinak, artinya kada nyaman juga berpikir, gara-gara terhiding tadi. Nang mendindinginya hati di dalam kitab ini adalah akhwan. Akhwan itu ujar kita alam mintu aja. Jangan dikatakan alam itu alam dunia, bahkan alam akhirat pun apabila masih dikatakan alam masih wabah, itu namanya akhwan.
Nang masih wallah inilah nang menjadi tutup hati kita. Oleh sebab itu disebutkan di sini kaifa yusyriku qalbun. Kaifa di sini menurut ilmu namo adalah istifham ingkari bimakna kada bisa, bimakna nafi. Kaifa yusyriku la yusyriku. Kada bisa hati itu terang selama ada suwarul aqwan mumtabi'atun fi mir'atihi. Jadi subbihal qalbu bil mir'at. Minta jamil wuduh fi kullil. Ya kan? Lalu si alam semesta ini masih wallah ini adalah nang menutupi hati itu sehingga cahayanya hati tadi kada mengeluarnya. Lalu lawan Tuhan kada ingat lalu sehingga sampai muntung tak la ilaha illallah ya hatinya kada ingat. Apalagi muntungnya bepander biasa aja naginya kada ingat itu kan. La ilaha illallah muntung ya kada ingat juga. Hatinya hati apalagi yang bepander biasa naginya kada ingat kalau karena akuan ini menutup. Nah supaya tutupan terbuka, ia semalam lagi baca. Mana fa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yadkhulu biha maidana fikratin. Harus ada isi waktu kita menyendiri nang diisi tafakkur menyusun nikmat aja atau memikirkan langit itu nang kehabisannya dasar Tuhan itu kuasa, dasar Tuhan kaya, ya kan? Tapi nang nyaman banget nikmat nang dipikirkan nang memikirkan langit itu sampai kepada Tuhan kuasa tengah juga sedikit. Dan kepada kita nang awam ini kurang rami, nang rami itu nyaman depan ya nikmat aja nang diususun tuh nikmat aja. Tapi rajin kagak mau juga hingganya tahalang lawan bala. Nyusun nikmat ada karena ingat lawan bala. Kadang-kadang asik benar mengatakan bala tuh lo kada syukur lagi nya lo dapat nyari hantu tadi menyolongan juga marmen malamun amkai fayarhalu illallah wa huwa muqabbalun bisyahawatih. Kalau batis telah tak ikat tak jarak kawala balajak berjalan dia laju bisa kapian melihat dari orang belanja buka tapi pakai karung ngaran dia belanja karung. Nah kawala laju ada kawal lamun kasumbalit rancak ya. Nah bisa latihan melihat orang sekolah tinggi artinya orang naik nior. Nah batisnya itu berikat. Nah, ikatan ini kan sekira jangan gugur. Nah jadi di sini batisnya ikatan itu tali itu sini kasar kalau tali itu niornya kasar juga. Lalu naiknya kawala laju ada kawa nadinya. Nah ya kalau laju kurang terjaga. Nang kaya itu juga pikiran kita atau Nur Muhammad nang misra di badan kita atau rahasia Allah yang ada di badan kita atau yang disebut hakikat insan yang sebenar-benarnya diri. Kalau terikat kada bisa berjalan laju. Kalau nyata jarak lalu jangankan laju bagaimana kawan napa nang maikat pikir kita
nang maikat hati kita, nang maikat nur Muhammad nang ada di kita sehingga tidak aktif lagi, nang maikat sirrullah di dalam diri kita, al-insan sirri, nang maikat akan hakikat insan yang sebenarnya atau hakikat diri yang sebenarnya itu nang paling dekat dengan Allah. Kenapa juga jalan? Nang menjalan itu adalah nafsu ammarah, nafsu ammarah, nafsu ammarah. Kaifa yarhalullah, kada bisa berangkat menuju Allah selama masih dijarak dengan nafsu ammarahnya. Jalannya supaya nafsu ammarah itu bisa diatur, ujar nang ahlinya di bidang sini seperti Imam Ghazali, yaitu makan aja kita dikurangi. Dikurangi. Nah, mengurangi makan itu batasnya, ujar Imam Ghazali dan yang lain-lainnya, jangan sampai akal kita itu terganggu. Itu batasnya.